abot kamay na. Ito ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko ng Bagong Pilipinas para sa Bagong Pilipino. Naghahatid ng mahahalagang balita at impormasyon. Nag-uugnay ng pamahalaan sa sambayanan. Tulay sa himpapawid ng serbisyo publiko. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. Ang boses ng Pangulo. Sa Borongan, 657. Radyo Pilipinas. Radyo Publiko. It's break time! Hi, hi, kabarangay. Maupay nga halag. Good afternoon. Hi, Josh. Magandang hapon po. Kumusta ha Tamuso? Mainit. Mainit sa Tamuso. Dinhi ha Alang-alang. Ha Alang-alang City. Balita. Pero mahagkot dinhi, ano, sulod. Sa sulod. Oy, kumusta, mga kabarangay? Welcome na. Bukas na naton break time table para yana nga adlaw han Huwebes kita yana, ano, Josh? Opo. Thursday. November 27. Uy, happy, happy birthday han mga nagsasalin-urog, nagtitigaman han ira kaadlawan yana, Nobyembre 27. Happy birthday, my dear Itay. Sing pa man in heaven. Ay, hinhidlaw. Ate Ruth, an iyo ka-break time, syempre, aton kahampang yana naton Gen Z reporter, Nax, of ESNCHS, Josh Romero of Tamuso. Syempre, aton partner sa technical side, hira imo Sir Joey, doon sa transmitter room, si Chief Tech, at dito sa master control, si Coach Kuya Eufem. Ayan. Coach Kuya Eufem. Of Santa Fe. Ah, nice. Inaagian ngadto ha, no, diri na. Hindi po. Lampas na yung Santa Fe. Harayo na it Santa Fe, ano, it Tamuso. Alala, kabarangay, ano it aton dida katimahan, ano it merienda niyo, sumati kami nganhi, kami ni Josh kay mapa, ano na la kami, mapadara. Pa-deliver. Uy, wow. Uy, Kuya Uyo. Ay, Kuya Uyo, aton iton gisuki nga ka-break time. Kuya Uyo? Sila, ya. Didto ha Sabang, pinakakadto kami, kita hadto, kangina han udto, pero kay mga libang makita, oo. Ay, ganon, siring ni Josh. Sayang. Oo, nagtitinawag pa ngani, pero kay damo pa namon giniintindi ni Ma'am Daisy, ni Ma'am Sukoy. Asya nga wara kita hingadto. Anyway, thank you ha, Uyo, Uyo Boy, Salaya. Thank you han imbitasyon ngadto ha Sabang, Sabang South. O, kanda, ano na gud hiya, sis, nga aton suki naman nga break timer, hi iya mana, hi Ma'am, hi Ma'am Miding. Hi, Miding and family. Buna, Buna family, dida ha Sabang South. Happy fiesta na la. Happy fiesta. Bueno, Josh, syempre, ano, may-ada kita break time chika. Oo, ready ka? Oo. Okay, ready, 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 ready. Ihatag ko, ano, an aton break time chika, ngan ini in mahiunong hiton kalipay. Kalipay ha pag-uswag hiton aton igkasitawo. An aton keyword is lupig. Ano it im pagkaintindi hit lupig? Lupig? Wala, wala ko idea. Lupig. Di ba, parabati ka dida hit mga FM station, may-ada, "Lupig sila." Di ka nabati. Maastig, parang ganon. Di ka na mapagtaga-astig. Iton ba ngani nga, siyempre, kada usa ha aton may mga pangarap sa buhay, di ba? Pero kay di man it papreho it timing, labi na God's timing ha aton kinabuhi. Oo. Iba-iba man, di ba, iton kalendaryo or timeline, kon tawagon, ha kada usa ha aton, labi na in God's eyes. Yes po. So, may-ada kita mga kasuokan, sangkay, kapamilya, nga, sugahin, ha aton pagkita, nahiuuna hira. Damo la nga aspeto, di ba? Opo. Nahiuuna hit pag-graduate, bisan kon mag-batch kamo, nahiuna hiya pag-graduate kay medyo na kuan ka. Na-delay. Na, oo, opo, mga ganyan. For whatever reason, ano. So, sugahin ha pagkita, linupigan ka niya kay nahiuna hiya pag-graduate. Linupigan. Nahiunhan, naungusan ha Tagalog. Naunusan. Ungusan, naungusan. Di ba, Tagalog yan sa lupig. Naungusan. Naungusan. Oo. So, may-ada didto ha amon, it mga Doloresnon la ini it makakaintindi hini nga joke. Di ba, dida hit family, may-ada hit sinising family jokes. Opo. Didto ha Dolores, han amon panahon, may-ada hit phrase nga nasiring, "Lupig, lihoy." Lupig, lihoy. Lupig, lihoy. Oh, amon it hi Lihoy Pinaura. Iya naman it, ano it nga iya saying or expression. Ah, expression. Oh, nasingit hiya mismo, "Lupig, lihoy." Lupig, lihoy. Medyo nguit. So, expression iton hin amo didto kababayan. So, adi naman an question. Hin-o, Josh, ngan ka-break time, hin-o nga tawo it bisan kalupigan, in quotation sa, kay damo man it karuyag sidngon hit paglupigi. So, depende hit tawo. So, hin-o nga tawo it bisan ka niya lupigan, di ka maiipa. Lugod, ngani, malilipay ka pa para ha iya. O, iton ba nga, wara kaplastikan nga kalipayan, nga bisan hiya naghingaupay, ha feeling mo nahibilin ka, happy ka talaga ha iya. Sincerely and truly. Opo. Oh. Sige, oh, sige, hin-o daw la, hin-o. Sige, ha? Ngan kay ano? Yan. Bakit? Oo, why? Ano nga rason nga malipayon ka talaga para ha iya? Nga nahiuna hiya, nahiuna hin, sugan, pag-graduate, pagkatrabaho. Di ba? Siguro po yung masasabi ko. Okay, sige, pamatii ta hi Josh. Ang kuya ko. Kuya. Kuya. Pira na it edad ni kuya? 27. Opo. So, ang kuya ko, no, description ko po sa kanya is good at almost everything. Oh, wow. Opo. Bida hi kuya. Imo lodi. Opo, pinaka-lodi. Idol. Sige nga, hala, paki-expound. So, itong kuya ko, no, sa halos na napakaastig niya na kapatid, gusto ko siyang gayahin. Kasi, although palagi kong naririnig sa mga magulang ko na, "Josh, ang galing ng kuya mo." Wow. Tas sa kay ate, "Josh, ang galing talaga ng kuya mo." Tas sa iba pang tao, yan, ganyan, ganyan, ganyan. Imbis yung maramdaman mo yung parang maiinggit ka. Or manliliit. Manliliit ka. Instead, na-feel ko is motivated para mas maabot ko din kung yung pagkatao ng kuya ko is kaya ko ring maabot. So, yun yung pakiramdam na kung saan ginagawa ko siyang motivation instead of jealousy. Opo. Asya it. Kasi love mo si kuya. Opo. At love ka rin niya. Definitely. Oh, di ba? Asya it, angay kita pumakpak. Hi, kuya. Si pangalan niyo po is si Jericho Romero. Oh, hi, Jericho. Ano iton mga particular, specific nga traits ni im kuya nga hangang-hanga ka? Talaga nga bilib ka? Isa sa mga traits niya is na pag bago siya kumilos is alam niya kung paano siya, bago siya kumilos, napag-iisipan niya muna kung paano siya kikilos. Yung tipong maliit lang siya. Actually, mas malaki ako. Mas matangkad din ako. Pero yung ugali niya is mahinahon, tahimik, at sa kung may oras po siya na kailangan niya na magsalita, doon pa lang siya magsasalita. At yung mga lalabas sa bunganga niya is maayos tsaka tama. Hindi siya emotional na lalaki. Oh, controlled po siya. Opo. How about sa personal aspect, traits? Oo. Love life. Idol mo rin siya sa relationships? Opo. Actually, from junior, ay, hindi ko alam. Simula pa siyang, simula pinanganak, wala pa siyang jowa. Ngay-an. Opo. Yun yung kaastigan sa kuya ko. Naghuhulat na ak hin revelation. Yun po yung kagandahan sa kanya kasi although sa generation na 'to, marami na nagkakajowa, siya matanda na, 27 years old. Hindi pa. No offense. No, hindi pa yan matanda. Hindi pa pala matanda. Sa lalaki, oh, 27. So, maski 27 na siya, hangang-hanga pa rin ako kasi wala pa siyang ka-relationship. Ba't humahanga ka na wala siyang karelasyon? Mas nakikita ko na fino-focus niya kung saan siya kailangan. Tulad niyan sa family namin, sa kanyang mga studies. Okay. Opo. So, nagsa-study pa siya? Ang katotohanan naman po, ang tao, kahit kailan, hindi matatapos pag-aaral, eh. Oo naman. Pero, pero kung sa talking about sa naka-focus siya sa pagtulong sa family? Naka-focus sa pagtulong, tsaka sa pag-grow in personal aspects. Tapos, tsaka sa pagtuturo. Kasi youth pastor po siya. Ah, ganun naman pala. Youth pastor si Kuya. Opo. Hi, Kuya. Hi, Kuya. Kaupay. Yan ang impact mo, Kuya, kay bro. Thank you, Kuya. Kay Josh. Oh, sige. Ngadi na kita hit aton mga kahampang yana. We have 17,000 viewers or ka-break time online. Pero kumusta ha? Happy break time ha, aada ha iyo mga tagsabalay nga nakatutok yana ha iyo radyo. Ngan tikang pa kangina han mga music ni Kuya Eufem. O, di ba? Mao pa an iyo hulad-ay dara han mag-upay nga musika nga iginpapatukar ni Kuya Eufem. Di ba, Ate Mirna? Okay, Josh, pakibasa hit im kinikita dida nga comments sa aton live streaming. Okay, nakita ka na, ay? Opo. Dito tayo kay Gloria Makatumbas. Hi, Gloria. Antipolo. Happy break time po, Ate Ruth. Hello. Sugad man hit im mga kaupod ngada ha station. Hi, Ate Dayan. Shout out na la po ngadi ha Barangay Canliwag, Llorente. Uy, ha Barangay Canliwag. Ngadto gihap ha Barangay Bagtong, Salcedo. Oh, Salcedo. Makatumbas family, salamat po. Shout out. Ngan tikang kan Elisa Siervo. Maupay nga kulop, te, watching from Catarman, Northern Samar. Hello, maupay nga kulop. Oo, taga Northern Samar ka, ha? Doon lumaki si, ano, si Josh. Opo. Di ba? Elementary to high school? Elementary to senior high school. Oh, di ba? San Jose. San Jose. Northern Samar. Northern Samar. Asya it San Jose de Buan? Hindi po. Iba. Iba, iba. Iba po. Okay, okay. Adelaida Picardal, maupay nga kulop, te, dida Borongan, shout out ha Arteche, ha Barangay Balud, ha Picardal family, kanda Ansing. Watching didi ha Unit 2, Mayamot, Antipolo City. Thank you, Adelaida. Pagtangpos. Pagtangpos, ha, ngada it kaalas 5. Okay, imo na, Josh. Dito po tayo kay Nelly Busa. Maupay nga kulop, Ate Ruth. Shout out po didi ha San Gregorio. Hello, San Gregorio. Hello po, maupay nga kulop. Maupay nga kulop. Aba, nahibulig hi Tiyo Lihoy. Hi Tiyo Lihoy, nakilala imo Tita Mylene didto ha HK kan Tiyo Lihoy. Sino po it nga Tiyo Lihoy? Ayaw na la. Maupay na it iya kapahuway. Ah, okay, okay, sige po. Nahibulig kuno hi Tiyo Lihoy. And next is Nelly Busa, maupay nga kulop, te. Shout out didi ha San Gregorio. Aw, nabasa na it ni Mano, San Gregorio. Opo, nabasa na po. Nelly, imo na sunod. Dito po tayo kay Simay N Rivera. Simay. Simay. Simay, oo. Simay N Rivera. Again, happy break time, Ate Ruth. Mapakamusta gad la ak ngadto hit ak mga igkasi, mga taga Barangay Caglao. Caglao-an. Caglao-an, Dolores, Eastern Samar, labi na tak mga pamilya. Happy break time ha iyo tanan. Ngan, may-ada pa dugtong. Ate, ha amon barangay haros 50% it mga Rivera. Kaya damo it nanmamati, pirmi ha imo. Salamat. Siya ngani. Grabe, 50%, ah. Caglao-an, gait. Caglao-an. Dolores. Dolores. Ay, mga pagsakay dida. Happy break time ha iyo, ngan God bless. Next, ada hi Jeneline Obiena Loste. Watching from Kan-ilay, Can-avid. Happy break time po, Ate Ruth. Pa-shout out kanda Nanay Diling and Tatay Payas nga bisan may-ada medyo maadlaw yana tuloy an pananom. Pananom. Ngan paggani. Ay, nice, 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 nice. Kauma. Hi, Idol Kuya. Uy, hello po. Mylene Tita Mylene, Tita Mylene Tejerero Librando, HK. Akin hiya, gin-chat ko in hiya. Kay, ata, grabe an sunog nga nahinabo ha HK. Pero harayo pala hira, maupay na la nga harayo na. Harayo. Kadamo namatay kay kadamo hin mga, it nga mga high-rise buildings didto ha, ano adto an kuan, uni na it detalye hit news. Nasusunog ngada yana. Yana? Oo, kagab-i ngada yana. Sige pa, kasi damo hiya nga mga buildings nga, it nga mga residential buildings nga hagtaas, mga high-rise buildings. Ano daw po yung nag-cause ng fire? Nasiring an akon kangina na ano ko la nga, pareho hin it ngani nga diri high standard. Ano it tawag hit? Substandard. Substandard. Oo, diri high kay sub. Substandard an mga materials nga nasiring ini an pulis, ha, nga ginamit han renovation. Kay siguro bag-o nga renovated an iton nga mga high-rise residential buildings. Nasiring, ha? Nasiring an report according to the police. Minerva, happy break time! Watching from diin it? Higuso. Hain it Higuso? Siya nagpagluwas. Oo. Ninia ni Cart or Nina ni Cart. Ala, basaha. Good PM, Ate Ruth. Pa-shout out naman kami didi ha Antipolo City, Rizal. Permi kami namamati hit iyo programa. God bless. Oy, as you always. Nga nasiring pa hiya nga shout out kanda. Kanda, nasunod hiya, nasunod la gihap. Nanay Tessie, ha Barangay Bantayan, Oras. Hello, dida ha Oras. Hello po. Labi na Barangay Bantayan, ano it marasa dida nga merienda. Nga, kumusta kamo dida, Nay? Nasiring hi Nina ni Cart. Ni Cart. Tas, ada hi Baying Jennifer. Hi, Baying Jennifer, dida ha Can-abong. Happy break time. Nga nasunod hi Ma'am Gina Cepeda Behar. Nakita ka? Opo. Happy break time po dida ha Barangay Siha, lalo na han mga Behar family, watching from Novaliches. Novaliches. Wow. Quezon City. Quezon City. Wow, ha, kuan naman ini. Aw, di ak maaram, di ak piho. Kan Nilda Antioquia. Thank you, Nilda. Thank you po. Han papuso. Ngan, Kuya Dan, gandang hapon. Sige na, ano hiya? Gandang hapon po and happy break time, everyone. Shout out didto ha Binontoan, Dolores Roxas Street. Wow, ito mga Roxas Street, dida Binontoan. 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 Bueno, an aton oras, time check anay kita, Josh. Time check, 3:26. And this time, aton ipapabati. Wow! Sana aton nagiging favorite na. An jingle para han break time nga kinompos ni Kuya Peping. Kuya Peping. Hala, pakibati. Aw, paki-play, Kuya Eufem. Ada, break time jingle composed by Kuya Peping Kuliko. Sangkay pa nanginano na, it aton oras alas 3 na dama. Adi na an break time nga programa. Ha kada kulop nahibabatian ta, dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Tabonda. Kay dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Dinhi ha Radyo Pilipinas nga istasyon ta. Damo gud it nag-aabang hini nga programa ni Ate Ruth Abonda. May dara nga marisyo ngan nakakatanggal hit mga problema. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Break time nga programa, amo an number one ha Radyo Pilipinas. Mula mababatian. Ngan ha social media mula makikit-an, diri la ha Pilipinas kundi ha bug-os nga kalibutan. Amo an number one. Break time. Thank you, Kuya Piping. O, nina naman, babation ta naman an iya jingle para naman han iya bokasyon. Ano, Kuya Piping? Happy break time ha iyo dida ha Boulevard Massage Clinic, Borongan City. Ha iyo ubos dida nga naka-tune in yana, naka-duty, sugad man ha Vibes Massage. Alright, Josh, aada pa naman hin comment na pakiana. Sino bang gwapo na yan? Sige. Hello po. Balikan ta an aton mga ka-break time didi ha live stream. Good afternoon, Miss Myra Grafil, dida ha HK. Anghod Teresa, happy break time. Uy, kaupay la niyo nga safe kamo, ano, tikang hadto nga sunog. Thank God. Ngan, nasiring man an DFA nga ira pa chine-check kon May-ada ba Pilipino, sana wara, nga nahidabi hadto nga sunog. Sige, pakibasa naman dida hi Ronnie Roy Batula. Ronnie, Ronnie, Ronnie. Ronnie Roy Batula. Hi, Ate Ruth. Maupay nga kulop. Pa-play daw po han Waray-Waray song, Pigsuti, Pigsuti. Ay! Watching from Norway. Norway. Wow, super lamig. Super lamig. Sige niyan, ha? Go, go. Pero instrumental la, ha? Kay an title para di pala, sugad hin double meaning na. Adi, adi. May-ada ta hini instrumental. Cha-cha, cha-cha o cha-cha number. Nga courtesy of Kabayan Art Akayan. Sige, Ronnie. Enjoy, bisan mahagkot dida hit im hinmumutangan han Norway. Okay. Wow, sino yan? Ang gwapo. Thank you po, Grafil. Tita Myra Grafil Mizay. Myra. Tita Grafil Myra, Myra Mizay. Yeah, at ha HK. Thank you po. Tawa-tawa, iya gililipay im Tita Myra. Nakakita hin gwapo nga bagets. From Honey Love Fuentes, happy break time sa lahat, labi na Dolores sa Barangay 7, labi na Fuentes family watching from Qatar. Qatar. Wow. Okay. So, malayo. Baying Jennifer, yung mga talent, dapat ganyan. Boses para lakas ng loob, mawala ang hiya. Ganon. Myra Grafil, wow, galing ni Bro Piping talaga. Oh, di ba? Magaling, magaling. Pero wara ka pa hini kamasahe, ano, ni Bro Piping, hi imo pala sangkay Tere, Madi Tere nim an nahiagom na han massage deluxe ni Kuya Piping. Hi Kuya Alex, gisuki it hiya ni Kuya Piping. Next, Cleofe Among. Ay, hi Nanay Fe ma ini. Sige, basaha. Nanay Fe, maupay nga break time, Ruth. Sugad man it nim mga kaupod nga gwapo. Pakibati hin belated happy birthday kan Mana Rosita nga celebrate niyan han 25 han iya ika-90. 90. Y uno. Uy, belated happy birthday, Lola Rosita. From Nanay Fe nga Carias han Pagbabangnan. Wow, siring ni imo Ate Arlene. Arlene. Hin-o daw lain? Kagagaling kuno ni Kuya Piping. Adi naman tagahanga. Damo talaga tagahanga hini ni Kuya Piping. Tapos, tingin ka nga gwapo sa audience, nakayuko ka eh. Ay, oh, sige, sorry po, tingin. Hello po. Oh, yan, ayan. Hinahagkutan kuno hiya, Tita Myra. Okay. Bueno. Adi naman hin mga sharing, mga answers ba han aton pagtaga-lupig sila. Ano Lupig sila. Lupig lihoy. Lupig lihoy. Lupig lihoy. So, siring han Doloresnon. Okay, nasiring hi, didto ha San Gabriel hi Ate Emmy. Matik po yan, ma'am, ang aking anak. Oh, siyempre naman, di ba? Oo nga po. It mga parents, gililipay kita kon naasenso, may achievement it aton, it amon mga anak. Wara hit sinisi nga mga kaawa or kaipa. Wala namang kaawa. Oo. So, yan. Matik po yan, ma'am. Siring ni Ate Emmy. Ang aking anak. Uy, solo la pa naman it iya hin anak. Ah, isa lang. Only child, lalaki. Okay, next. Nasiring hi Nuncia. Hi, Nuncia. Da kaya na. Hello po. Asya kuno, ano, ate. Imbis nga maipa ka, malilipay ka dapat. Labi na kon maaram ka nga single parent la hiya nga nagtaguyod han iya mga anak para han brighter future nira. Tapos magsi-share ka ha iya han im mga gutiay nga na-invest. Aba, hiya man, she's telling about herself. Ah, okay. Tama, Nuncia. Tapos kuno magsi-share ka ha iya han im mga gutiay nga na-invest, bisan kon solo parent ka la, diri man an purpose pag-share ha iya pag-ipa o paghambog. Kay magsangkay man kamo. Aba, kuan man gani eksperyensya. Magsangkay man kamo, close friends, as in, second family. Lugod, ata ate maraot, nagin maraot ha iya. Imbis nga magsangkay hira, close pa. Nalipay ikaw sangkay kay may-ada na na-achieve. Ngan nag-share pa ha iya. Ginmaraot lugod. Ay? Negative lugod an dating. Pangit. Oo, ambot kuno kon na-misinterpret la niya an pag-share hin gutiay nga mga na-invest. Possible. Para hin maupay nga panhunahuna, matagusya ka ngani, di ba, nga nakaya an ngatanan nga mga sakripisyo, labi na para han mga anak. Di ba? Dapat pa ngani in nga suportaran, iglamano, i-congratulate usa nga single parent nga nagtaguyod han iya mga anak. Anak. Oo. Kasi grabe po talaga sakripisyo niyan pag isang magulang lang, tapos marami yung anak. Tapos didto pa ha abroad nagtrabaho, sakripisyado. Tapos ikaw naman nga single parent, dara kay malipayon ka, nag-share ka pa hin talagudti, kalipayon. Dinulo pa, na-offend pa an gintagan. Sangkay pa gud hira. Oo. Oy, salamat han pag-istorya, ha, Nunsya. Oh, next. Baying Jennifer, yung mga suporta kasi, ugali sa social media, yun, merong naiinggit, meron namang hindi. Ayan, oo. Okay. Thank you, Baying Jennifer. Minsan lang talaga hindi natin naiiwasan yung mga tingin ng tao sa atin. Opo. Kaya the best we can do is improve and build our character. Oh, I like that. Pagtaga-character. Arlene. Idam Arlene Acanteros, nasiring hiya, siyempre, tak mga kiddos in si Idam. Kuno. Bisan ak hit nira lupigan hit aram, diri ak maiipalugod, ikakalipay ko it. Tama, tama. Basta mga anak, bisa pa ka, oo, daya ka, ano, kay kami, nasaludar kami hit ha iyo nga mga kabataan, nga nalupig kam ha amon hit knowledge. Na, nasiring pa ngani kami, asya in tak pagluwas. Diction ba? Diction na English. Hala, hala, igsurat, hala, correct it siya, di. Yan, nakonsulta kami ha iyo nga amon mga kabataan. Kay maaram kami, aminado kami nga kalagsan nga lupig na niyo kami. Ta, maupay it iyo pagsusurat, pagyayakan, mas maaram na kam hiton ha academics. Di naman, sakto lang. Di naman, pero nasiring anak, alam mo, Josh, sabi ko sa eldest ko, "Anak, pag grade 2 nim, haay nagpapakianhi hit math." Mahirapan. Tubtob la ngay-an ka-grade 1, anak, hin babaroan han math. Pag-isip la. Oh, mahirap talaga math, eh. Napaka-complicated. Asya it, daan la ak nakiistorya, iya nga, pag grade 2 nim ha, ayaw nagpapakianhi hit homework hit math. Natakot bigla sa math. Sige, next. Adi hi Ma'am Thel Castillo. She is one of your teachers in ESNCHS. Ma'am Castillo. Mrs. Thel Castillo. Nasiring hiya, "Kahit po sino, di ko kailangan maipa. Okay lang naman ako. Masaya para sa kabutihan ng iba, wag lang nila akong sisiraan sa walang katotohanan." Tama. It happens. It happens. It happens. Thank you, Thel. Okay. Diri naman, another ma'am. Another teacher naman didto ha Maydolong. Ata, hala, bang ano ba? Oo. Nasiring naman, "Akon mga anak, siyempre." Ayan. It nga di maiipa ba hit pag-progress. "Akon mga anak, siyempre, mga suok nga sangkay." Oh, pati suok nga sangkay, close. close nga sangkay. Ngan akon kabugtoan. Ikalilipay ko it ira tagumpay, ate. Yan. Parte naman ha iba nga tawo para ha ak, ngatanan la maabot it favor, ngatanan la maabot it favor and blessing sa kada usa in a unique way. In a unique way. Siring pa ngani, may-ada schedule hit pag-bless ha at ni Lord. Tama. Oh, di ba? Diri dadrungan, diri papreho. Unique. It blessings. Di man yana, I know maabot it time nga diri la hira it pagpapakaupayon hit Ginoo. Di man yana, I know maabot it time nga diri la hira it pagpapakaupayon hit Ginoo. Pati liwat ako. Nasiring hi Ma'am Kath. Pati liwat ako. Kay it grasya ni Lord, pareho it hit uran. Wow. Oo, sobra-sobra. Ngatanan nauuranan. Di ba? Even those who don't deserve. Tama. Sugad man it adlaw, ano, ubos naaadlawan. Pero nasiring hi Kuya kuan didto ha Norway, gagkuti yana. Pero may-ada la gihap adlaw. Yan, kaupay na maano han metaphor or ano, ni Ma'am Kath. Kath. Dida ha Maydolong. Kay it grasya ni Lord pareho it hit uran, ngatanan nauuranan, even those who don't deserve. Sugad it hiya kamaupay. Kamahal. Kamaupay. Uy, thank you. Thank you, no? Thank you. Nakakadasig an mga sharing han aton mga ka-break time. Pupusuan ko. Adi naman, uy, may-ada pa ba? So, uni na hit next batch na, ano, di ta uubuson yana. Samtang ngadto kita hin another pahalipay, Kuya Eufem. Ano an aton isusunod? Ay, adi na. Don't tell my heart to stop loving you. Wow, galing nimo magkanta. Iton liya. Pasok sa Hollywood po. Ano ba yan? Doji, Sir Doji Pumasin, aton pamatian an iya cover han Don't Tell My Heart to Stop Loving You. Thank you, Sir Doji. Hat nga maupay nga piyesa. Salamat po. Sige, padayon kita, Josh. Sulibang ko, ini nga aton chika yana, may unong han progress of other people, nga dapat happy kita for them. Nakuha ko it nga idea, dida ngani hit nga trending yana showbiz. Usa nga director, nag-bash. Nag-bash? Nag-bash kan kuan, kan Eman Bacosa Pacquiao. Oo, talaga? Kay diri ka kuno maasenso. Sugad diri ka mapasar nga artista. Sugad. Oo. Talaga? Kasi kuan kuno, gwapo ka nga, pero pangkapitbahay lang na gwapo. Hindi, ah. Para sa akin, hindi. Oo, di ba? Ma-appeal nga, di ba? Nga moreno nga Pinoy na Pinoy nga. Respetado pa. Oo, it nga buutan. Opo, yun, buutan. Marespeto, marespeto. Kaya nga damo it nahanga hin nga bata. Kay labot it istorya nga iginkuri han bata pa hiya, siyempre, wara niya tatay nga nag-ano ha iya, hira la nga iya nanay. Kadamo han iya mga kakurian nga gin-agian, ginbubuli hiya ha school, kay ba kay ka Pacquiao, anak ni Pacquiao. Sige kuno, boxing kita. Sugad, ti ato ka? Sugad kunta. Mga mahilig mang-bully, oo. Tas yana, in-acknowledge na hiya. Ngan, bigla hiya nga sinikat, di ba? Opo. Tas kilig na kilig it mga masa kay giangay hira ngan hi Jillian Ward. Di ba? Nagkita na hira. Actually, yes. Botos ako dyan sa kanilang dalawa. O, di ba? Bagong love team. Oo, so, tikang hin Gen Z, mga kaedad mo hiya, ano? Para. Ugay, oo. Tapos si kami na mga lagas, in nga kinikilig kami ha ira. Nabilib kami kan Eman. Eman. Oo, sagad la, udog in nga director, siguro nagpapapansin la ini hiya. Ay, baka lang. Oo. Ba't kuno hindi ka maging masaya? Nasiring an mga netizens, hini nga nag-bash nga director. Kan, ba't hindi ka maging masaya na lang kay Eman? Eman. Oo, kadamo yana hit mga endorsements nga nadara, naabot ha iya. Tapos Vicki Belo, kuan na hiya. Baka model. Baka jealous lang yung director. Okay. Ito kita kan imo Kuya Daniel Erazo. Nakita ka? Erazo. Ah, di po. Hello po, maupay nga kulop ha aton nga tanan. Watching from Laguna Province, maadlaw didi. Maadlaw ha Laguna. Laguna. Sugad madama didi ha probinsya, han aton Sinirangan Samar. Sinirangan Samar. Naadlaw dama. And next is Michael Oronico. Shout out sa mga paragtaho ha San Julian at sa tag-ada han FM. Tahuan kay Maria Teresa Quinta Inzenas. Quintua. Quintua. Inzenas. Uy, mga paragtaho dida ha San Julian. Taho. Ay, marasa nga snack. Tapos ita usa pa, hit byproduct hit taho, it nga iginsusura, nga ginpiprito. Ah, anong tawag dun? Familiar? Ano ba yan? Di ko maalala. Para wala lang. Ano ba yan? Basta, ha, tokwa. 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 Pambira. Next. Tokwa. Ada pa, ada pa hi Kuya Jude. Jude, wala po. Ah, ito, ito, ito. Yan, Rapada. Rapada Jude. Happy break time po, ma. Pa-shoutout po sa Barangay Can-abong, Borongan. Hello, Barangay Can-abong. Can-abong. Tokwa te, nasiring hi Kuya Daniel. Okay, ngadi kita. Aton uubuson an igin-share han aton mga ka-break time. Nasugad man la it ate, nasiring hi Ma'am Imelda Lim Elpedes. Sana all. Sana all. O, di ba? Asya ngani nga may-ada expression nga sana all. Ngin may-ada naghihingaupay nga aton igkasitawo, aton kilala, aton sangkay. Sana all na la kita didi nga side. So, gahit malipayon kita. Diri gad man kaipa, hihihi kuno. Iba it para ha ira, iba daman it para ha akon, di ba? Siring ni Ma'am Imelda. O, di ba? Iba-iba la. Iba-iba la. May-ada gihap malon kada usa. Okay, next, hi imo Tita Myra Grafil, nasiring. Siyempre, anak ko, lagi ko sinasabi, mas magaling siya sa akin. Ayan, yan ang sinasabi natin kanina. Mga motivations. And kahit sa ibang tao, alam ko naman na ginagawa ko ang kaya ko and being authentic as myself. Kaya kung ano ang kakayanan ng iba, I'm happy for them also. Yan. Yan. Yan ang tamang attitude. Magandang support. Okay, finale. Ada naton finale number para han yana nga kulop. Sige, paki-play naman dida, Coach Eufem. Hini nga jingle ni Kuya Pepeng, mahiunong hit iya trabaho as masahista. Wow. Ha akon spa dida ha bungto, may usa nga masahista nga talento. Hiya hi Pepeng Kuliko an ngaran, an iya kamot nagahatag hin karuhan. Pepeng Kuliko, masahista nga maupay, an iya kamot nagtatambal hin tunay. Tikang ha ulo ngadto ha tiil, an iya pagmasahe makalilipay ngan matimiyas. Kon ikaw inkapoy ngan tensyonado, dali ngadi, ayaw pagbinato, hi Pepeng Kuliko andam magserbisyo para ha imo lawas magin relax ngan kontento. Pepeng Kuliko, masahista nga maupay, an iya kamot nagtatambal hin tunay. Tikang ha ulo ngadto ha tiil, an iya pagmasahe makalilipay ngan matimiyas. Damo na an nagpasalamat ha iya tungod han iya pagmasahe nga waray kapara. An iya ngaran naglalakbay ha bug-os nga lugar. Tanda hin talento nga waray katupong ngan waray kaparar. Thank you, Kuya Pepeng. Ata, sige nga ma-try, siring ni imo Ate Misay. Sige, pagbakasyon nim ha, Ate Misay, makikipag-appointment ka kan Kuya Pepeng para ma-try an ginkakanta nga Pepeng Kuliko, maupay magkalikot. Uy, pakibasa nga. Hi Andy May Tehiyo Lumuntad. Okay, sige. Hello po, ma'am. Pakibati ta akon nanay hi Andrea Placiente. Nakaturugan na la an radyo. Udog, udog, no? Kay malaymay it iya. Ngay-an. Salamat po ha iyo tanan. God bless. God bless po sa inyo. Hi, Andy May. Ngan siyempre kan Nanay Andrea Placiente. Placiente. Hello. Cha-cha anay, Nanay Andrea. Di na. Requested by. Sino ta nag-request? Bisigi. Bisigi, bisigi. Break time. Chararan, chararan, chararan. Bisigi, bisigi, an tanom sa ribuhi. Taran, tan. Chan, charararan. Thank you, Kabayan Art Akayan. Ug pinaagi hini nga sonata, dinhi kita natiklop na han aton break time table. Ha ngaran nira Chief Tech Joey, Admin Boboy Robin, ngan siyempre Coach Yufen Buna Jr., kami nganhi. Josh Romero. Ate Ruth Abunda, nagpapasalamat kami han iyo pakihampang. Sunod nga haw, hasta la vista, God bless. Standby para han aton mga balita. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas, ito ang Radyo Pilipinas News Update. Maupay nga kulop, kabarangay, hini nga takna aton iginpapadangat an mga lab-as nga balita. Syahan, balita lokal, 33rd National Children's Month Celebration, gindudumara ha bungto han San Julian ha pangunguna hiton Municipal Social Welfare and Development Office ha Municipal Plaza yana nga adlaw. An selebrasyon in aktibo nga gintatambungan han mga daycare pupils kaupod an mga kag-anak tikang ha 16 nga barangay han bungto. An tema han selebrasyon, Online Sexual Abuse and Exploitation of Children, Child Sexual Abuse and Exploitation Materials, Wakasan, Kaligtasan at Karapatan ng Bata, Ipaglaban. An report igin-file ni Kasugbong Dayan Camplon. Sa iba pa nga balita, DepEd 8 outstanding stakeholders papasidunggan. Gobernador Evardone han Eastern Samar, usa han awardees. An Department of Education, DepEd Regional Field Office 8, Eastern Visayas, in magsasalin-urog yana nga adlaw han ira mga outstanding stakeholders pinaagi hin usa nga dako nga seremonya ha siyudad han Tacloban. An aktibidad nga gintawag Kabalikat sa Edukasyon, Celebration of Gratitude, in pagdudumaraon ha Madison Park Hotel ha Manlurip, San Jose, Tacloban City. Ini in may tema nga Kabalikat sa Pag-aaral, Uniting Hearts, Transforming Education. Ini nga aktibidad in pangungunahan mismo ni Regional Director Dr. Ronelo Al Firmo, nga tatambungan gihap ni Assistant Secretary for Public Affairs and External Partnership Service, Silet Liboro Co. Papasidunggan hini nga okasyon an dako nga papel han partnership sa pagpaparig-on han misyon han DepEd, labi na ha inklusibo ngan accessible nga edukasyon para ha ngatanan nga estudyante ha rehiyon. Ginkikilala han DepEd an suportar, resources, ngan pagbinuligay tikang ha iba-iba nga sektor, sugad han LGUs, non-governmental organizations, mga pribado nga institusyon, civic groups, ngan mga internal unit han DepEd. Usa ha mga papasidunggan yana nga aga amo hi, o kangina han aga, amo hi Governor Ralph Vincent Evardone han probinsya han Eastern Samar, nga kinikilala nga outstanding stakeholder han Eastern Samar Division. An DepEd RO 8 in naglalaom nga pinaagi hini nga pagpapasalamat in magpapadayon ngan makakadasig pa han mas makusog pa nga pagbinuligay ha pagpalangbo han sistema han edukasyon ha Sinirangan Visayas. An report igin-file ni Kasugbong Maria Daisy Amor Lalosa Belizar. Ha kaulohan naman nga balita, PBBM naghatag hin 15 million pesos ha President Corazon Aquino General Hospital. Binisita hi Presidente Ferdinand R. Marcos Jr. ha President Corazon Aquino General Hospital ha Baseco, siyudad han Manila. An pagbisita in ginbuhat han presidente ha atubangan han siring niya pagpapakusog han healthcare system ha nasod. Ngan dida hini nga okasyon iya iginhatag an 15 milyones de pesos para ha nasabi nga ospital. Walo ha siyam nga akusado ha graft case kasumpay han maanomalya nga flood control project ha Oriental Mindoro nagpasaka hin not guilty plea. Nagpasaka hin not guilty plea ha Sandiganbayan an walo ha siyam nga akusado ha kaso graft nga may kasumpay han gin-aalegar 289.5 million pesos nga maanomalya nga flood control project ha Naujan, Oriental Mindoro. Katapos han arraignment, binalik nangahaw an mga akusado ha ira detention facility ha Quezon City Jail ngan ha Campo Caringal. Igintalaan an preliminary conference sa mga masunod nga petsa, January 9, 19, 26, ngan February 5 and 12 sunod nga tuig. Ug ha langyaw nga labnasan, Hong Kong high-rise fire, nakamatay hin por lo menos 44 nga mga kinabuhi. Nakaawat hin 44 nga kinabuhi, ngan mayda gihap tulo nga naarestar. An mga firefighters amo in padayon nga nakikigrungot han kalayo ha Wang Fuk Court Residential Estate didto ha Tai Po District, samtang an mga awtoridad in nagkumpirmar nga por lo menos 44 ka tawo an namatay dida hini nga dako nga high-rise fire. Gatos-gatos naman an, haros 300 an diri pa hinkikit-an. Ngan samtang an pulis amo in nakaarestar hin tulo nga suspects kasumpay han dako nga sunog. Nga nagpapadayon an kalayo ha iba pa nga mga buildings nga paghigrani, an mga imbestigador in nagtatalinguha pagdeterminar o pagtudlok han kawsa, samtang an syudad amo in namalakabangon tikang han tinatawag nira pinakagrabe, deadliest residential fires in recent memory. Samtang nagpagawas hin pahayag an Department of Foreign Affairs han Pilipinas, sa DFA, mahiunong han dako nga sunog nga nakaugbaw hin residential complex didto ha Tai Po, Hong Kong. Nakakarawat hira hin impormasyon an Philippine Consulate General ha Hong Kong nga posible may mga Pilipino nga nalibunan o na-trap ha nasabi nga sunog. Pero segun han DFA, wara pa kumpirmasyon kon may Pilipino gud nga nasamaran o namatay ha nasabi nga insidente. Ha iba pa nga balita, ha langyaw, in usa nga parag-uma amo in na-trap. Na-trap hiya hin babaha didto ini ha Vietnam. Kundi maiha hiya nga nagpabilin nga nakabiyaw didto hin zip line. Maupay na la kay hiya in na-rescue han mga awtoridad ngan safely nakatabok naman hiya han naglapwas nga salog. An Vietnam in naatubang yana hin gisusulugi nga uuran, babaha, ngan mga pagtuno, pagtimpag han tuna nga nagresulta hin por lo menos 100 ka tawo an naawat an kinabuhi, segun han kanan Vietnam Disaster Agency. Samtang hi Colombian President Gustavo Petro amo in nagpahayag nga hi US President Donald Trump amo in giiinteresadohi hiton Venezuelan oil. Asya daw iton an motibasyon ni Trump pagtinargeton kan President Nicolas Maduro, mahiunong hini nga pag-atake han Amerika hin mga bapor nga gintatahapan nira naghahakot hin droga. Amo adto, kabarangay, an aton mga balita, Radyo Pilipinas News Update. An iyo tagbalita, Ruth Rivera Abunda, nagpapasalamat. Mula sa pinakamalawak, pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas. Radyo Pilipinas. News Update. Serving the Republic of the